want. Na wickedness be that one. Give me my wig. Give me the phone, give me the phone. Yo, Jesus Christ. Madam, una stop this thing now. No, no. My people, omo, no be small thing o. We like this now, we don enter Warri. Another strong, serious life story don come we like this. This particular matter we like this now, wey dey happen, na serious life story na be this one. This lady wey dey here, no be small thing o. She don marry for 7 years, she never born for the marriage. Her sister, her younger sister dey Abuja, she never marry, na normal young girl now, dey hustle for Abuja. She come get work for Warri. They come employ her for Warri. So now she no get where she go stay for Warri. Her elder sister now come invite her, say make she come Warri, come stay because of that her work wey she dey work. No be small thing the sister do o. The younger sister now go sleep with husband, collect husband, get belle for husband, and wife wey dey here never get belle. E never get belle for husband for 7 years. Now she come meet us, invite us now, come Warri, come tell us this matter. So make una use una eye take see things wey dey happen for life. This one no be joke, no be shoot the mama fly. No be one I talk say, abeg you, na prank. This one no be true. Na so people go just let go. Una no go even believe say things dey happen for life. As una dey there so, una get heart. So now, this matter now, wetin you go talk for this matter? Because only me no fit just talk. This thing wey dey happen so na truth. My own younger sister wey get work for this side, she no get where to stay. Now I come invite her say, okay, make she dey here, at least she dey my house till she get accommodation. Or gather money to take rent house. I mean myself, I still dey do my normal business, dey go my own. I no know say she dey sleep with my husband. Now, she don get belle. Na so I take comot from the house o, because I no even get wetin I want. As I dey like this now, e just be as if I dey frustrated. No worry. Okay, I wan still go carry my things, because I don comot for the house dey go 3 months. Make dem still give me my things. Dem no wan allow me enter the house come carry my things. So na im make me invite her come Warri. At least make dem use eye see. Make dem use eye see wetin dey happen. This life, no dey trust people like that. Even your own close relative, your blood dem sef go still betray you. That's just it. Well, like this right now, we dey go the house. Una know me say my gbagbati strong o. We dey go the house now. That her things, she dey go pack her things. And if you get idea for this matter, anything you get to talk, abeg, talk am for the comment section. We dey listen, we dey hear you. Abeg. Fight me. Madam, abeg, na this your sister be this? Na my useless sister be this. Na you be useless. Eh? Na you be useless. Ah, why you do like this now? Na you be useless. Why you go break people home? Na you be useless. Why you go break your own sister house? How you go dey marriage? Why you go break your own sister house? 7 years of marriage, you no fit born. Why you go do like that, madam? 7 years of marriage, you no fit born. So na you work, na you come born for the marriage. You no fit born. I don get belle. You wicked, you wicked. I wan born, na twins. You wicked. Twins now, I wan born. Madam, you wicked. You wicked. I no talk to you. Which you wicked? Wetin you come find? Na my load I come carry. You come carry your load. No be marriage you want. I don leave the marriage for you. Things dey happen for life. Na me say you say make you no born. E no me, e no 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years, 7 years of marriage. You no fit get belle. Na your sister be this o. Abeg forget sister. Madam, na your own sister. Sister. Na your own sister be this. Very wicked, very greedy girl. This girl. How you take greedy? Wicked. I greedy na put you for house. You no put me for house. Why you dey put me for house? You use me take dey do house girl. You go dey comot dey go market, you no go fit cook for your husband. I don take am. So if you come my house, you no go fit help me do something. Madam, wetin you do? Madam, wetin you do? Abeg, abeg, abeg. Madam, wetin you do no good? Madam, wetin you do no good? Madam, wetin you do no good? Man no dey anywhere. Eshare gara. Na make you come. Man no dey anywhere. Na me say make your husband love me. Na make you come. Na me say make your husband love me. Why you collect people husband? Why you collect person? Find your own. Wetin happen for life o? You collect your own sister husband. You collect your own sister husband. Dem dey talk now. Dem dey talk now. Dem dey talk now. Dem dey claim right. Collect person, collect your own sister husband. Madam, make she collect her load. Madam, make she collect her load. When my husband come, make she collect her load. Madam, make she collect her load. Madam, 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 madam. Make she collect her load. Na wickedness be that one. Make she collect her load. Husband, now you enter the marriage. Which husband? Make she collect her load. Make she collect her load. Which kind wickedness be that one? Make she collect her load. Why you go do like that? Sister, abeg, why you do that kind wicked thing? Your own sister, your own sister, your own brother. No be wickedness be that one? I never collect. fight, abeg. You never know wetin dey. We no come here for fight. You never know wetin you dey do. We no come here for fight. Na wahala you dey fight. Allow her pass now. Madam, just allow her make she comot. Comot, comot, comot. Madam, allow her make she just pass. Jesus, Jesus, Jesus. No, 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 no. We no come here for fight. Abeg now, why you dey do like this? See camera dey watch, everyone dey see you. Hey, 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 hey. She put for you. No, why you dey ever? I go break this phone. People dey see wetin you dey do. I go break this phone. People dey see wetin you dey do. Madam, see this phone. People dey see wetin you dey do. You don even marry. People dey see wetin you dey do. You don even marry. People dey, this thing you do na good thing. You and your friend. I no know her before o. Abeg, carry your bag, I no know her before, but wetin you do? Wetin you do no good, madam. Wetin you do no good. Yeye dey smell. How you collect your own sister husband? How you collect? Madam, no touch my camera. No touch my camera. I break your phone. No touch my camera. I break your phone. You go pay, na you buy the phone for me. I craze pass your sister, you try me. I craze pass your sister, no try am with me. You dey find wahala. No try am with me. You dey find wahala. Why you go wicked? You, your own blood sister. Where you come from? You people see. Where you come from? The truth must surely prevail. The truth must surely prevail. Which truth wan prevail? People dey watch wetin you dey do. Which truth wan prevail? So na this thing you dey hide. Na me start am. Na this thing you dey hide. Na me start am. People dey see wetin you dey do. People dey watch you for internet. Na me start am. People dey see how wicked sister be. Na today. People wicked. Na today. How Warri people take dey live? Na today. And you dey Warri. As you dey come this video, which video you wan do? Una dey shout. My God. Madam, we no talk one o. Madam, madam, we no talk one o. Madam, we no talk one o. So when you no fight for where? Na you I go. No try am, no try am o, no try am, go show you. Madam, leave her. Madam, leave her. Leave her. Leave her. Which kind of rubbish is this? No try am, no try am, no try am. Madam, leave her. All the things wey your husband Madam, leave her. No, we go leave her. Where you dey pack dem dey go? Leave her. Why you do this kind thing? You no dey shame. You no dey go anywhere. Madam, leave her, sis. Leave her, sis. Your husband buy. Which things your husband buy? Leave her, sis. Wetin your husband dey work for dey buy? Wetin your husband dey work for dey buy? Which love? Which love? Love don bad. Even this weave wey you wear so. I no go, I do want to punish you because you too wicked. That the phone wey I give you. Which phone? The phone wey I buy for you for birthday. Which phone? You fit buy phone for me. Give me my wig. Give me the phone. Give me the phone. Yo, Jesus Christ. Madam, una stop this thing now. Una stop pass on this thing. Madam, stop this thing. Madam, stop this thing. Madam, stop this thing. Give me my wig. Stop am. Ada, collect the phone. Go tell her make buy you phone and wig. Give her wig, no worry, madam. Na my wig wey I buy for her. No, give her. Give me my phone. Give am, abeg. Give me my phone. Give am. Wetin I wan give her? Don't worry, give am the wig. Salt wey I buy with my money. Na me say give am the wig. This woman like trouble. Trouble dey sleep here, that come wake am. Madam, give am. Give am the wig. Give am the wig. Give me my phone. People dey watch. Give me my phone. People dey watch. I go judge am. No worry. Madam, give am. Make peace reign. Madam, no dey do like this. No dey do like this. Bastard. Why be say come my house? iPhone wey I buy for am. When you get up for that side, why you no find person wey you go follow stay for here? I put you for house as my own younger sister. Make you dey at least before you gather money. I never do something for you before. I never do something for you before. God, I never do something. God go judge you. God go judge you. God go judge you. God go judge you. You be wicked girl. You dey craze. You dey mad. Give her the wig. Abeg, give me my wig. No worry, make peace reign. You no dey shame. No, no dey do this kind thing. No dey do this kind thing to your elder sister. No dey do to your elder sister. You go meet your man. No dey do this kind thing to your elder sister. Hey, Jesus, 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 you dey craze. You go meet your man. Na you I go. Na you I go. Madam, no try am o. Madam, no, see, see, no try am with me o. I dey craze o, no try am with me o. You say you be my sister. Useless. Jesus Christ. Jesus. Jesus Christ. My marriage you want dey tell me you enjoy am. Madam. God wey open way for me before, I go open another way. Abeg dey go for old age. Madam, you wicked. Madam, you wicked. Shameless thing. Shameless idiot. 7 years of marriage, no issue. One miscarriage sef e no dey. You be wicked girl. Abeg you dey go. Push me, who you be? I go wound you. I go wound you. I go wound you. I go wound you. Na you go craze pass your sister o. Dey go, mona dey go. Dey go. Madam, no worry. Woman dey marriage for 7 years. 7 years that woman dey marriage. Younger sister go collect husband. She go collect her sister, they dey fight. No be small. No be small. Madam, no worry, yeah? No worry, see. People are watching. People People are watching. You see say wicked. Very wicked girl. Jesus Christ. She say maybe I just dey carry dey talk. You don see am with your own. Oh God. But for me, before you want to pack this, she for kill you for that heart. Oh God. No worry. Marriage of 7 years. Marriage of 7 years. Marriage of 7 years. Then she don dey go like this. We go settle this matter. We go jam. We go jam. Wicked girl. Yeah, you go jam. Wicked girl. We go jam for somewhere. You wicked. We go jam. You wicked. We go jam. You wicked. You go jam. We go jam. You no get heart. Na this your camera I wan move. You no try am. This your camera. You no try am. Come outside for my Madam, you no try am. Na your compound. Na your compound. Your sister, na your sister compound. Na you tell me na your compound. Wicked girl. They never fit see anything buy for you. That wey you wear for your head, I go collect am. Go enter my car, mo dey go. How are you carry your Shame on you. Let me do this. Idiot. Enter my car for there.